Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua ku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Berita edisi ngalih hari tu dipun enggau Perintah Sarawak diatu sesingkang da nyapai juluk numbuh serikat penerebai butik kediri. Pekara nya nyata lebuh Hornbill Skyways nengah Perintah Sarawak udah ngambi saham MASwings dikena ngatur servis penerebai menua pesisir di Sarawak enggau Sabah. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, nya deka ngerandang peluang nyerungkai servis penerebai ke besai agi ba renggat wilayah. Sinergi di antara Hornbill Skyways dan MASwings sudah tentu akan dapat memberi perkhidmatan penerbangan luar bandar di Sarawak dan Sabah dengan lebih baik dan lancar. Di samping itu, ia akan membuka peluang untuk meneroka perkhidmatan penerbangan yang lebih luas di peringkat wilayah. Iya bejaku minyak lebuh pengawa nyain Sempekat Pemereti Ati MOU di antara Hornbill Skyways enggau MASwings di Kuching kena Hari Lima. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah baru, penerebai nya ditumbuh ukai semina ngiga untung aja tang ngambi ulih nangkup peminta mobiliti rayat di selampur Sarawak, Sabah enggau Semenanjung Malaysia dikena mutar chaj tambang tinggi kelebih agi maya musin pengerami. The fare charges are sometimes beyond the affordability of our people, especially during festive season. And this become a problem to us in Sarawak and perhaps to Peninsular Malaysians residing in Sarawak, including Sabahan. In response to these challenges, we are steadfast in our commitment to establish a state-owned airline. The objective is to expand air connectivity and regulate the aviation market and ensure a fair competition within Sarawak and the region. While it may not be profit-oriented, our ambition is clear, that is to serve our people, the rakyat, better. Jaku ba pengawa ke sama Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah, MASwings udah bejalai ke pangku pengawa besai kenyau ari 2019 lebuh mutar ke pejalai urung 2.4 juta penumpang enggau lebih 2000 tan metrik kargo dibai tama enggau pansut ari kandang menua pesisir Sarawak enggau Sabah. Hence, I believe it is timely for us to upgrade MASwings to support the development of Sarawak rural areas and the movement of our people and goods, whether it is from within Sarawak or from outside of Sarawak, as this is one of the best ways and alternatives to enhance the air connectivity in and to Sarawak. Sama datai sampai Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Pengangkut Malaysia Datuk Hasbi Habibollah enggau bala temuai di Pebasa Bukai. Seraya lebuh dirandau pemberita, Premier Sarawak madah ke Sarawak bisi juluk nyadi siti ari hub penerebai terus di rantau tu ungkup destinasyen ti begunaka jam pejalai entara 6 ngagai 7 jam. Ku iya pekara nya udah diperambu ngagai perintah besai lebuh perintah Sarawak mujur ngambi MASwings. Cadangan kepada kerajaan pusat, apabila kita mengambil alih MASwings, ia mestilah terbang beyond Borneo, bermakna ni di kawasan rantau. Yang rantau ini lebih kurang penerbangannya 6-7 jam. Kalau 6-7 jam termasuklah Far East, maknanya Korea, Jepun, Hong Kong, kawasan tersebutlah. Tapi syarikat kita adalah syarikat bukan besar, syarikat kecil saja, tetapi ia ada jaringan network dengan beberapa tempat hub di kawasan rantau. Jadi Kuching jadi become hub, direct flight katakan, Kuching Jakarta, kan? Kuching, Hong Kong, Kuching, Bangkok, of course lah Singapura, KL, semua tu. Jadi Kuching become hub kerana airline kita sendiri. Berebak ngonyak Datuk Patinggi Abang Zohari megak nyemetak madah ke penerbainya ila hendak berguna ke mayuh bilun tang patut berjalai ngambil nentu kendak ditatiang kos kusut nilai. Dan modelnya lain daripada airline lain. Model kita tak payah guna banyak kapal terbang. Asalkan kapal terbang itu keep on moving, flying. Otherwise, depreciation cost. Akan incur. Ba program bebida, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke Perintah Sarawak deka bechunto ke chara ngalih kuasa ti dikena ex-Tuai Great Britain Winston Churchill berindik ari ubah klimet di dunya kemaya hari tu. Ku iya, Winston Churchill udah mai pemujur ngagai Britain dalam Perang Dunya Kedua ke alai iya udah nukar pengawa ngena kuasa arang ngagai kuasa minyak. That is the lesson that we have to learn from coal to oil. That was 1911. Today is 2023. 112 years later, we are changing power from oil to renewable energy. In other words, let Sarawak be another Winston Churchill. We adjust ourselves to a new renewable energy and build a stronger Sarawak compared with the other places in this region. Let Iya bejaku munyi nya lebuh pengerami makai lemai Anugerah Konvensyen Siska serimbai Ngintu Bulan Inovasyen Servis Opis Perintah Sarawak 2023 di Kuching kena Hari Lima. Datuk Patinggi Abang Zohari madah baru, nya nyadi juluk perintah nengeri deka ngangkat ke Sarawak nyadi pengeluar pemansut kuasa ke ulih dikemaru di rantau baka dikereja Winston Churchill. Budaya inovasi ini penting dan kita hendaklah mempunyai fikiran yang terbuka dengan idea-idea yang baru. Saudara tahu, apabila saya mengambil alih daripada Allahyarham Pehin Sri Adenan, perkara pertama yang saya perkenalkan ialah penggunaan teknologi menerusi ekonomi digital. Walaupun perkara ini baru, tapi mau tak mau kita terpaksa mengubah cara kita mentadbir dan memproseskan ekonomi kita. Dalam perkara bukai, Premier Sarawak deka mantai ke pemujur dijapai Sarawak ari ekonomi hidrogen di Forum Kuasa ASEAN di Bali kena 31 Oktober tu begulai enggau Presiden Indonesia Joko Widodo. Sebedau nya, Premier Sarawak mega nyempulang Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim berandau enggau Singapura kena 30 Oktober tu. Sama datai rambau program nya dua sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sekretari Perintah Besai Sarawak Datuk Ahmad Nazri Muhammad Hassan, Menteri di Opis Premier Sarawak Datuk Seri John Sikie Tayai sereta bala temuai dipebasa bukai. Seraya Anugerah Inovasyen Premier Sarawak serimbai Sarawak Civil Service Innovation Convention Awards SISCA 2023 dipegi tim Lens Tahai Q ari Opis Tanah Enggau Survey bagi menua Limbang. Pengawa nyuaka Anugerah Inovasyen Premier Sarawak nya udah dipenyadika Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari. Ari menang anugerah nya, Lens Tahai Q nerima trofi perais mata duit penyampau RM15,000. Seraya ba kategori agensi besai nengeri Sarawak diempu Lens Tahai Q ari Opis Tanah Enggau Survey bagi menua Limbang. Lalu ba kategori raban berkuasa perintah lokal dipenggi Majlis Perbandaran Sibu Eagle. Ba kategori Opis Residen enggau Pelilih, dia Opis Residen bagi menua Mukah Ipok menang. Kategori agensi perintah besai diempu Opis Pelajar Bintulu NIPS. Semua pemenang ba empat kategori ke dipekit mujur nerima perais mata duit RM5,000 enggau trofi. Kelimpah ari nya, Opis Pelajar Pelilih Bintulu NIPS mega menang Anugerah Inovasyen Digital, Anugerah Green Innovation diempu Kaunsil Pemansang Bintulu TaxCap, seraya Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh bagi menua Betong BTEC menang Anugerah Hasiska ke alai sida bela nerima perais mata duit RM3,000 enggau trofi. Berebak enggau nya, Sasoku Tech ari Opis Tanah enggau Survey bagi menua Kuching mega menang Anugerah Inovasyen Montaj Pemadu Manah Siska enggau Anugerah Mandangka Pemerindang Pemadu Manah Siska keterubah diatur taun 2023 diempu Ready Steady Go ari Opis Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak. Siska 2023 meda 43 tim ICC mujur masuk renggat kepenudi ari 168 tim ke bepekit ba renggat idar. Anugerah Inovasyen Premier Sarawak nya anugerah pemadu tinggi enggau tebilang ke nyadi batang pengawa Siska. Anugerah nya diberi dikena ngaku projek tauka produk inovasyen tim Innovative and Creative Circle ICC ke udah dipekit lalu semina tim ke bulih skor diberi bintang pemadu tinggi abis nadai 90% enggau mayuh agi nyadi penerima anugerah besai nya. Berita nangkanya, Sarawak Kitchen enggau bansal bejual orang dagang mikro, mit enggau jelan pemesai PMKS nagit asil bejual lebih ari 1 juta ringgit taun tu. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, program ke diatur serimbai Regata Sarawak boleh asil bejual urung 1 juta ringgit ba taun yen tadi. Ya, kita pun tahun lepas kita tempatkan di tempat yang sama dan hasil jualan mencecah 1 juta. Iya bejaku minyak lebuh dirandau pemerintah pengudah berjari ke pengawak ngelancar ke Sarawak Kitchen enggau bansal bejual PMKS di Kuching Waterfront itu kena lemai hari Lima. Berebak enggau nya, Dato' Amar Awang Tengah madah ke bisi 50 buah bansal disedia nipak ke pemesai nur ke dikena. Sebutannya begitu baik, cuma kawasan ini cuma dapat menempatkan 50 stall saja. Jadi apa yang mereka jual terdiri daripada berbagai jenis-jenis makanan. Ini juga untuk memberi peluang kepada perusahaan kecil dan sederhana kita untuk mempromosikan produk-produk mereka. Programnya diatur nyentuk 5 November lalu berlabuh pukul 8.30 pagi nyentuk 10 malam. Bermacam aktiviti megak diatur ba Panggau Dapur Sarawak nyengkaum pekit belagu, mantai ke fashion nembiak mit, pekit makai buah, kimpin makai buah, kuis, cabut kupon bertuah, pekit melaundang, demo enggau praktikal nganta, demo nyumai enggau mantai ke sains mini ari Petronas. Dalam berita maya pengawak berpilih mit PRK Kunsi Negeri Dun Jepak. Sukung rakyat penggunaan dar nentu ke Gabungan Parti Sarawak GPS menang besar ba pengawak berpilih mit PRK Sitak Kunsi Negeri Dun Jepak kena 4 November tu. Sapit Menteri Besar ke nyadi Mandal Yang di-Pertua Kanan Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Dato' Sri Fadillah Yusof madah, bala pengundi mesti nentu ke calon GPS Iskandar Turki menang enggau boleh majoriti besar. Kok yang ti calon GPS menang besar dia sada pengari rakyat Jepak dekat di Dinga di Dun Ila laban bisik majoriti besar. Sebab ya, sebab apa kami dapat jadi timbalan Perdana Menteri? Sebab sokongan besar daripada rakyat Sarawak. Bukan sebab saya. Tapi itu sebab suara rakyat Sarawak yang begitu kuat menyokong membentuk kerajaan negeri sehingga kan kerajaan persekutuan memerlukan Sarawak. Koya lebuh pengalami makai lemai Serakup Melanau Bintulu itu kena lemai hari Lima. Seraya lebuh dirandau pengudah program yang madah kepalan penyangkai kapal Bintulu dekat dipulai ke baru ngagai perintah Sarawak lalu perkaranya dekat meri pengelebiah ngagai perayat Bintulu. Ialah pelabuhan Bintulu untuk diserahkan kembali kepada negeri Sarawak. Secara prinsip sudah dipersetujui, ha, cuma kita kena berunding dari segi detail. Berapa kita nak bayar balik kepada kerajaan persekutuan yang telah melabur dan membina dulu. Ha, perkara itu perlu diperinci. Tapi secara prinsip sudah dipersetujui. Sama datai Sekretari Politik Premier Sarawak ke nyadi Mandal Presiden Gerempung Serakup Melanau Sarawak Faridah Osman, Yang di-Pertua Serakup Melanau Bintulu Samsudin Abdul Razak, Chairman Serakup Ngintu Raban Ummah Bintulu Dato' Abdul Kadir Sahib, enggau calon GPS Iskandar Turki. Raban nembiak di peransang ngawal diri ba pengawal politik dikena nempak ngau nyamin pemujur menua dudi hari. Sapit Menteri di Upis Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah ngau Ukas Dato' Abdullah Saidol meransang Raban nembiak ke bisik juluk tinggi ke dekat gawak ke menua ngambil ngawal diri dalam politik. So saya mahu warga muda yang berinspirasi tinggi, yang berjiwa besar, yang ingin berbakti pada bangsa dan negara, masuklah politik, jadilah orang baik, jadilah wakil rakyat yang bertanggungjawab supaya hala tuju dan masa depan negara terjamin. Ia bejaku minyak lebuh di randau pemerintah pengudah program begulai ngau tuai di Kampung Haji Ismail ditu kena hari Lima. Suraya Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak Fazruddin Abdul Rahman madah, sayap Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB, ianya gerak 1828 PBB dekat nentu ke undi nembiak di Sitak Kunsi Negeri Dun Jepak, nyukung calon gabungan Parti Sarawak GPS, ba penguat pilih mit PRK Sitak Kunsi Negeri Dun Jepak kena 4 November tu. Agi ngenang berita ke sama, Dato' Abdullah madah ke pengawak ngerembai ke berita bula ngau bisik provocation serta ngasut sekumbang 7 hari berkimpin rambau pengawak pilih mit PRK Sitak Kunsi Negeri Dun Jepak nunjuk ke bisik gaya nurun. Sapit Menteri di UPS Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah Ngau Ukas Dato' Abdullah Saidul madah kebuah pihak laban pengawak ngerembai ke penerang salah berita bula tau ngacau pengawak raban berkimpin. Berindik harinya ku ia atur pengawak berkimpin dalam PRK Jepak sekali tu ngena strategi ke berbeda yang ngena cara mikro. Di mana kami mahu calon mendekati masyarakat dengan lebih close and personal lah dalam kumpulan-kumpulan yang kecil. Kita menggalakkan beliau banyak berinteraksi secara rapat daripada pendekatan menggunakan crowd yang besar. So kami mahu dia bergerak setiap hari, malah dalam satu hari 5 hingga 6 program kecil-kecilan, berjumpa dan bertanya khabar. Kerana calon ini adalah calon baru, bukan seorang yang aktif dalam politik, tetapi dikenali ramai. Ya, dia kuminya lebuh di randau pemerintah rambau program Randau Pak Kupi di Sri Kandi Cafe itu kena hari 5. Kenang sila lagi yang marah ke sekedak rakyat di sitak DUN Jepak agi saruk pasal sekedak polisi enggau agenda perintah lalu sidak dekat nentu ke kuyang pengawak bala tuai negeri. Tapi mereka ingin kepastian apakah hala tuju kepimpinan negeri sebenarnya dengan aktiviti digital economy, dengan green technology, hydrogen dan sebagainya. So mereka ingin tahu apa itu semua. So sepanjang 7 hari ini banyak perjumpaan-perjumpaan kecil adalah untuk menjawab kecurigaan ataupun apa ni, kemuskilan ini semua sebenarnya. Berindik ari nya, Dato' Abdullah Saidol madah keraban biak tindak entu rindu ke pengawak politik, laban politik seluruhan dikayat ngau kontroversi ngau integriti. Tapi saya beritahu mereka, kalau mereka benar mengambil berat tentang hala tuju negara dan kebajikan, ya, berjiwa besar, mempunyai misi dan visi untuk membantu negara dan negeri dan sebagainya, saya galakkan mereka sedikit sebanyak sekurang-kurangnya mengambil tahu tentang dunia politik. Kerana kalau orang baik tidak masuk politik, orang jahat akan masuk politik. Kalau orang jahat masuk politik, kita akan diterajui oleh kepimpinan yang berserabut. Dan sudah tentu yang rugi nanti adalah masyarakat. Kerana dalam keadaan sekarang yang penting ialah kerajaan berfungsi. Kepimpinan politik harus berfungsi. Ekonomi negara harus dipulihkan, kebajikan masyarakat didahulukan. Sebab Nah, kak tu dulu berita nekas Iban ngalih hari tu bergulai dengan aku Esnanala, berita ke sili lagi. Tadi pedak tengah semua laman media UKAS dan kau berportal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Selalu ujung ke Buletin UKAS, aram sama medak pengerami makai lemai, Anugerah Konvensyen Siska Serumai Ngintu Bulan Innovation Service UPS Perintah Sarawak 2023 di sebuah hotel di Kuching, Kena hari 5. UKAS #SaluranInformasiRakyat.